Pagkatapos ming maglinig, nakalipas ang sarong aldaw, bigbisita may giraray ining samuyang lininigan. Iyo po inang bukanan. Ninuhuli ta Mother's Day ngunyan. Bigdaramig yang samuyang ina. Tapos siguro kaming bisita ang hali sa Pili. Si Paywini sa kasi Maynila. Nahiling po nindo talagang may enjoy na kamo kung lugar. So, sobrang linig ho, maglinigo na siya. Nagdara kami ng tent, tanganing daw maguran. Mainit, di ko magkira rin sirungan. Namiti daw ang bagong tutong na. Manamit ako ng bagong tutong. Ibita ba? Kana? Kailangan na ano, mga Diyos kaya pailing-hiling sana sa iyo. kaya kung may kwarta, pwede man magkarigos. Sino nga ni mo kwarta din nakakarigos? Mayayaman yan, hindi na nakakarigos. Kutiyos iyo. Kamay silang oras. Dapat na Pero papayaman pa. Sa totoo talaga. mga araw ka rin, mayaman. Sa totoo talaga, ako talaga, mayaman talaga ako. Sakitan na nga niya ako kung paano ko nagarastuso ng kwarta ko. Paano ko na daw ako ni urubuson? Dahil ko na nauubos. Nananawaling ng lugaw? Pag nagdiyan nga na ako sa Central Bank, uy hara dito ng mga empleyado. Ano daw baka, pag kinuha ko ng kwarta ko, bankrupt na sila. Kaya dito si empleyado, hold up pa lang. Alam mo pa, sabi ni Mike, sa otro ngayong birthday ni Mama, kung mahanda, sarong kaldi ng lugaw. Mayong gulang. Ay, naku, mga basta mo yung umuwi na. Buong tamban pa pa ganoon, kaya. Habi ka ito ni Jun Dilay sila pag sabi ko, ako niya ako mayamanon. Sika barkada ko ito pa. Ako man niya, grabe ang lupain, malawak niya ang aking lupain. Ako sa'yo ng lupain mo nga ako. Kung nga di sa tamban abot duman sa Garchiturina, sa muya yan. Sabi ko, tubig ba yan? Ang iraro mo nga kayan. Daga ay, daga. Oh, ito nga yung samo. Dinaog siyaman ko. Apura akong luwa o kimilyo. Nga nila ko magsabdaman, ano na, kinaunta. Pansit. Sabi-sabi mo yung maiwagan sa kawin sa kuli. Bako na naman. Bakul pa niya, bakit hindi maluto? O sige, lutuin ako. Sarap paluto. May mga panila may siguro, may mamaluto ka na dyan, nagulong na. Kimibita ba? Sige ba, nagkupang imibita ba? Kimibita ba? Si mga aki uruto sa inutan oh. Mon! Magayuno na talaga ang lugar oh. Malinigo na. Oh, si mga aki uruto na. Pigdara ko na po sa kuya mga aki. Taaram kong linga. Dahil mo na kayo puhan bantayan. Uruto po sila doon sa inutan. Uruto sila sa inutan. Oh, dahil mo na kayo puhan bantayan. Hinhulita. Daw makabot sila doon sa inuntano na maray. Hababawon po dyan. Uruto po magawa. Dahil lang nahihilingan ang medyo harayo. So mga paratanong po pala na so mga nagtatanong. Kung maligdi po kamo sa sa bukanan. Igwa po ako sa indong tip. Pag nagdigdi po kamo sa bukanan, igwa po iding kadakol ning kula po. Aram po nila ng kula po, iyo po yan ang saro sa magayon na fertilizer. Aram po ng kula po, iyo yung kula po. Yan. Nakakatabang na kamo maglinig kang sa lugar na ini. Matatabangan nitong malinigan ang lugar na ini. Igwa pa kamo nakuha ang fertilizer. Ipiglalag lang po ini sa ibabaw kang mga masitas, mga pananom. Matataba yan ang mga pananom nindo pag igwa kayo ng kula po. Aram po ng kula po. Yan. Iwag-wag lang nindo, iwag-wag. Yan. O, isako na nindo. O, natabangan nindong malinigan ang lugar. Igwa pa kamong fertilizer. O, halawig po yan. Dakol po yan. O. Ining parting ini, medyo masakit po ining linigon ta. Every time na mataob po ang dagat, every time na nagtataob ang dagat, ang kula po nawawalat lang yan igdi sa
Piglinigan mi na po ni Soda kundi ano lang talaga siya. Pag nagtaob, nagbabalik lang ang kulap po. Oh. Kaya kung magdigdi po kamo, dakol kamo makukuha ang fertilizer sa inyong pananom. Magayon ka ni malinig pa siya. Oh. Ay fertilizer na kamo, nalinigan pa si lugar. Parang kung gusto nindo mag-relax, darahon nindo ang sa indong pamilya digdi. Kung mga soltero daraga kamo, ay sus ilakaw-lakaw mo. Oh, madali lang pati. Pag ang mga sekreto pag daraga soltero. Maduman kamo sa sarong lugar, itong arog kay ning lugar. Ta ano? Harayo ang sa indong malalakawan, dai kamo madadangog ko anong pag-istoryahan nindo kang sa indong pag-iriba. Oh, nagduman kamo sa harayo na ito. Habang naglalakaw-lakaw ka mo, nagkukuha-kuha ka mo ng mga sisi, ano, may mga gapo dyan na puti na pwede nindong habang nag-uuro-istorya ka mo. Yan. Magayon, magano. Pag naglakaw ang mga lalaki po, pag naglakaw ka mo, di ka magpaparalakaw ng abay. Painuto nindo ang babae nindo, tama, mahiling mo ang lubot kang sa mo, bata pagkagayong-gayon, ano, ay sus, palakaw-lakawon mo din sa baybayon. Gayong-gayo na ay baanan eh. O, sain ka pa. Mapararayo ba ka mo? Yaon lang sa Bukanan. Ang pinakamagayo na lugar di sa ini pong lugar na Lagunoy na ni Lagunoy. Pero po haranihon po siya sa Tamban. O, haranihon sana siya sa Tamban. Kaya day ka mo gastusan ninda kula kwarta. Uya na kamudig di. Maargilasan na kamong motor dyan sa siguro mga tawanan na sa inyo ang motor ng 200 pesos. Ano, yaon na kamuig di. Hali sa Tamban. Kayong gayo na. O si mga aki uto, nagkakarawat. Uto duman sa iba, nagdadaralaga. Mayo ako masasabi sa lugar. Dahil po nito kay puhan magduman sa lugar, araw kang Boracay. O ang Boracay, maguluhon na po yan naman. Ang Boracay. Garo ka nang nasa syudad. Mabako ng peaceful ang sa indong mamamatian. O, kung gusto mo ni arog ka na senaryo, pagpamagsaysay ka, sa magsaysay arog na kang Boracay, ano, mayo lang ning baybay sa katubig. Pero ang itsura niya, day na magayon. Pero pag arog po kaning lugar, makakapag-istoryahan ka mo ng perte, ano. Makakapag-istoryahan ka mo ng mga pangarap nindo sa buhay. O, kung pirang sa indong aki o, yaon dyan ng mga istorya kung ano-ano. Igdara ko ang sakuyang inalig dita. Bagoong pala ako nagdara. Kami na kang sakuyang mga tugang. Igdara mi dita ngani. Magapag-relax nin hulita ang mga gurang. Kay puhan nindang mga arog kaning lugar. Mas madali ang healing kang arog kaning senaryo dakulao na rin na impact sa mga nag-edad na. May mga rayuman na, no? May mga rayuman na. Oh. Oh, pag dinaran nyo dyan sa indong pamilya, ma-enjoy talaga ka mo. Promise ko yan sa indo. Pagdarap, pero pag nagdigdipo ka mo, tanin huli si big tanuming mga kahoy, day pa man ito darakula. Saradit pa po ito. Kaya mayo ka mo ding masisirungan. Nganing, ano po, magdarap po ka mo ng tent. Pag nagdigdipo ka mo, o kaya, arog ka na sarong tip. Mag-arkila po ka mo sa kuya ng tent. Yan. Ayan pong tent na yan, piga pa arkilami po yan. Pag nagdigdipo ka mo, hanapon lang pinido ang pangaran ng Michael Cabral. O, paparkilami po sa indo yung tent na yan. Day ka mainitan, day ka maoranan. Oh. Tapos, pag nagdigdipo ka mo, habang nagkakarawat-kawat ang mga aki, ay magtaga, kurukagkag, ano, aragang bigdigibo ka tugang ko, nagkakagkag yan. Tanganing, habang nag-enjoy ka mo, mayo man po dining bayad, iyon na po yan ang magiging nilong bayad, ang maglinig-linig kang
Maglinig-linig kang lugar. Bagong araw kayo nindong babayeng ana. Sige sa nang hiling. Kami ka mga Oh. maibigan. Kaya mahiling mo mga tulak Dracula. Oh. Ayan. No. Siguro na i-imagine na nindo ang lugar pag yaon na kamoy diyan. Oh. Ang pagmati po kang yaon sa video, dahil mo siya mapifeel na maray ang kagayunan. Magagayunan ka kaya pag yaong ka na digdi. Ano? Magayunan ang baybay digdi karong pulburon. Pinuho na maray ang ano mo. Kaya duman sa mga lalo na itong mga health conscious. Pag naglakaw po ka mo igdi. Ang linakaw mo igding sarong kilometro, karo ka nagjogging ng 5 kilometro. Oh, grabing calories ang sa indong mabuburn digdi. Garong tatalmok ang sa indong bitis igi pag naglalakaw. Oh. Pag naglakaw ka mo digdi garo ka mo nasa ano? Nasa desierto pero may tubig, asin presko. Oh. Kaya iniimbitaran ko itong mga friends ko na nakakadalan kang video ini na magdigdi po kamo, bisitahon nindo ang Bukanan. Siyempre, pag nagbisita kamo sa Bukanan, ay din nindo paglingawan na magsaud sa tamban. Oh. Hulita sa tamban. Kada akol diyan ning pakwan. Kada akol diyan ning kung ano-ano mga bakalon. Tangaring mabintahan man kami ano. Madara kamong asalon, wag diyan kamo kay Joseph na kabral na tindahan. Igwa diyan ning mga karning asalon. Oh. Wag gusto niyo magsabaw ning sira, oy kadakol kayo sa tamban. Kaya di kamo di mo problema ning kakanon. Ay lang mga senior citizen ay no. Oh, nag-uurog mama no. Kung di ka dakol ako ng mga bagong tanong. Ako Mga anong kulay yan dito? Wala ka muna ka muna payo. Ugmahon man inyong duwang mga ning aguming inyo. Aram po dito kung taano ta mga ugmahon yan. Nin huli ta nakakuha sindang lalaki na dahil nagbababayi. Good morning mga kalugaw.